Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ndifuna ke baphulaphuli ke sithetheni ke ngalo mcimbi waba coach beqela leKaizer Chiefs bobabini. Into endifuna ke ndiyibuze kuni ke baphulaphuli i-1, nina ngokombono wenu nangendlela enibabona ngayo nangendlela ke izinto ezenzeka ngakhona pha kwiKaizer Chiefs othi ga ngoku, nina nithini na icebo lenu? Nithi mabagcinwe okanye nithi ngeke mabakhululwe, noko ngokumsebenzi wabo bawugqibela ithuba walinikiwe kodwa kho nto ithe yacaca? Ndirhalela ke ndive kuni baphulaphuli ngoba thina sizanizobela sininikeze umfanekiso ngqondweni, siniqalele pha kuNazarethin Napi. IKaizer Chiefs phantsi kwesandla sikaNazarethin Napi ibiseyiqala ukuba ne-direction ibhola yabo, ibiseyiqala ukuyibona uba kunomkhombandlela ngoku ibhola iyasuka kumonyane, iyasuka ingene kulilepo, iyasuka ibhola iye kumduduzi Tshabalala, futhi iKaizer Chiefs ke ibiseyiqalisa ukuyinabisa ibhola, ibamba ke isystem kaNapi. Yafika ke ingxaki phakathi kwemanagement eKaizer Chiefs ke noNapi. Uzothi ga ngoku abakasixelele inyani semsulwa eyabenza into yokubana babe uNapi bamkhulula pha kwiKaizer Chiefs. Emveni koko abantu abaninzi baphazanyiswe into yokubana abafana ababini bathe xa bethatha abasitshintsha iskwadi sikaNapi, bathe xa beqalisa nje betshintsha iskwadi okanye iskim sikaNapi zaqala ingxaki zabongamela aba bafana ke beKaizer Chiefs. Yaqala iKaizer Chiefs ke ayabila direction ibhola yabo. Uzothi ga ngoku xa sesithethe inyaniso ezimsulwa, ibhola yabo abaqeqeshi beqala leKaizer Chiefs ayina direction baphulaphuli. Nawe uhlele kuloo ndawo ngomphulaphuli ungathi xa ucomment undixela into yokubana ingaba iKaizer Chiefs idlala ephi system, ingaba iKaizer Chiefs ibhola labo linjani, lihamba phezulu, lihamba phantsi, lihamba ke bayacrossa okanye kuskora i-defenders okanye kuya-attackwa. Nawe awunoyazi mphulaphuli. Uzothi ga ngoku sisephantsi kwaloo meko asikayazi nangoku, kodwa okubalulekile into yokubana ke umbuzo umile bagcinwe na okanye bakhululwe. Ndifuna ke ndive kuni ke baphulaphuli ngoba uzothi ga ngoku abakaphakamisi into abakazi, futhi ke ikhaphu ziphele zonke, kushiyeke iligi baphulaphuli. Ewe ke bakwindawo entle apha kwiliga lapha eMzantsi Afrika ngoba ke bahleli phaa kuposition 3, noko bahleli kwindawo entle, bazinze endaweni entle. Umbuzo umile ke ngoku, ndifuna ndive ngani, nithi bangakhululwa na okanye bagcinwe aba bafana iChiefs iqhubeleke ibathengele ezi players mhlawumbi kuthiwa ke ziyashota? Nina nibona i-performance yabo injani na? Andifuni le nto ivele kuthi ngoba kungangathi thina silwe nabaqeqeshi okanye ngangathi sidifenda abaqeqeshi, ngoba siyazibeka izizathu thina esifuna nizibone. Siqale ngoNazarethin Napi sabuya seza kubo sanicacisa into yokubana kuhambeka kanjani phaa kubo. Benayo imaterial, ikhona imaterial, kushota bona bahlanganisa abadlali kuphume iitim eziba strongo. Isizathu esibenza itim yabo ingabina mkhombandlela, abana-skim siyi-1. Namhlanje kudlala aba, ngomso kudlala aba, zange itim yaphumelela inganaso iskim eme ngaso. Kude kuphela isizini badlala ngeziskim eziyi-4, batshintsha-tshintsha iskim. Loo nto leyo ke yenye ke ebalimazileyo ke aba baqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs. Kodwa ke ayiyoyam ndodwa baphulaphuli, ndifuna ke ndive ngani kuqala, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.